Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара шықәс ҿыц иалагоит, алекциақәа раамҭа сааҭ 7 инаҳуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы астудиақәа хԥа еиҭарҿыцуп, ахыбра аҩныҵҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Ҳтәыла иадҳәалоу аҳәаанырцәынтәи ажәабжьқәа. Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахыбраҿы иҩнеиуеит аԥсуа шәа. Цәыббра 7 рзы Никарагуа аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса ахыҵра инамаданы еиҿкаан агәырӷьаратә церемониа. Уи иалахәын адәныҟатәи аусқәа рминистр Денис Монкада Калиндрес, уаҟа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Инар Ладариа, Никарагуа аминистрцәа, адепутатцәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, аҿар. Аусмҩаԥгатә далахәын иара убас Никарагуа иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Александр Хахуликов. Авидеоеимадарала Никарагуа иҟанаҵо адгыларазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Дорогой брат, команданте Даниэль Ортега, дорогая компаньера Росарио Мурильо, члены правительства, братский народ Республики Никарагуа. В этот знаменательный день 15-летия признания государственного суверенитета и независимости Республики Абхазия со стороны Республики Никарагуа я обращаюсь к вам с братским приветствием от имени народа Абхазии, её руководства и от себя лично. Трудно оценить значимость принятого вами решения поддержать нашу республику в такой тяжёлый для неё момент. Народ Абхазии всегда будет благодарен вам, дорогой брат, за вашу позицию и неизменную поддержку нашей страны и народа. С каждым днём наше двустороннее сотрудничество становится всё более содержательным. В рамках межправительственных программ проводятся регулярные мероприятия в самых разных сферах. Обмен опытом с Никарагуа имеет огромное значение для нас. Братские узы, объединяющие наши народы, становятся всё крепче. Хотел бы выразить свою благодарность за ваше тёплое и братское отношение к нашей стране и её представителям, которые с недавнего времени работают в вашей прекрасной республике и ощущают себя там, как в кругу семьи. Мы близкие по духу народы, объединённые борьбой за свою свободу и идентичность, за благополучие и мир для наших граждан. Мы и дальше будем двигаться вперёд, единые в своём стремлении к свободе, правде и справедливости. Убеждён, что и через века мы пронесём наше братство, дружбу и солидарность, которую заложили вы, наш дорогой брат команданте Даниэль и выдающийся сын абхазского народа Сергей Багапш. Огромное спасибо вам, компаньера Росарио Мурильо, и всем нашим никарагуанским братьям и сёстрам. Знайте, что Республика Абхазия является домом для каждого из вас. Будьте уверены, что вы всегда можете рассчитывать на нашу безоговорочную поддержку. Viva Nicaragua! Viva Abkhazia! Viva comandante Daniel! Viva la hermandad! Цәыббра 7 рзы официалтә хәҭа ашьҭахь амилаҭтә театр аҿы еиҿкаан аконцерт. Рамон Родригес дирижиорс дызмоу аҳәынҭқарратә оркестр инанагӡеит аԥсуа шәа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниеи Москватәи аԥсуа диаспора анапхгаҩцәеи мышьҭабзиала ҳәа рарҳәеит актәи акурс астудентцәа. Москва имҩаԥысит реиԥылара. Алхас Кәыҵниа астудентцәа аҵара шықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит апрофессионалтә кадрқәа реиҵааӡараҿы аҿар ргәыӷрақәа шрыдырҳәало. Ирзеиӷьеишьеит аманшәалара. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа апресс-маҵзура. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ауаажәларратә гәыҳалалратә еиҿкаарақәа Аԥсны ахәыҷтәы фонди Панорамеи Кьарази рхаҭарнакцәа дырԥылеит. Зҭаацәа зыԥхаз, мамзаргьы абахҭа иҭашәаз рхәыҷқәа рҭагылазаашьа азы иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа агәҭынчымра шаадырԥшуа лҳәеит ахәыҷтәы фонд анапхгаҩы Асида Ламиаԥҳа. Лара лажәақәа рыла, ари аус аҿы ауаажәларратә еиҿкаарақәеи асоциалтә усбарҭақәеи аҵарадырреи рҽеимаданы аус руӡом. Убри адагьы атәылаҿы иҟаӡам аныда-абыда иаанхаз ахәыҷқәа ахьырхылаԥшыша аусҳәарҭа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зыриашо ацентр аԥҵатәуп ҳәа ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгара Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб адгылара аиҭеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵарашықәс ҿыц иалагоит. Сынтәа ари аҵараиурҭа иҭаларц азы 600-ҩык инареиҳаны абитуриентцәа арзаҳалқәа аларҵеит, дара зегьы аҭаларатә ԥышәарақәа ирхыжьын. Здыррақәа аарԥшра зылшаз роуп астуденттә ԥсҭазаара иахәҭакхаз. Астуденттә ԥсҭазаара раршьцылареи аҵаратә процесс ралагалареи ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит арҵара аус азы апроректор Роман Дбар. Ҩышықәса раԥхьа онлаинла азыҟаҵарақәа мҩаԥыргозҭгьы, сынтәа даара азҿлымҳара аҭахоит астудентцәа алекциақәа раҭаашьа. Иҳәатәуп, аҵарашықәс ҿыц азы алекциақәа раамҭа сааҭ 7 ишнахаз. Уи еиҳаракгьы изыхҟьаз ашьыжь амҩақәа рҿы амашьынақәа ахьырацәоу ауп. Ҳабитуриентцәа, астудентцәа иахьа уажәшьҭа аус рыдулатәуп, избан акәзар, дара зышьцылаз ашкол иахьынӡаҭаз арежим аҽаԥсахт, избан акәзар, ауниверситет аҿы алекциақәа ыҟоуп, дара зышьцылаз аурокқәа ракәын, уи иашьцыларатәы ҳарҭ акураторцәа ҳамоуп, ишахәҭоу еиԥш уи адаптациа азура азыҳәан ҳҽырмазеины ҳаҟоуп. Шьҭа истудентцәоуп, рхала раамҭагьы еиҿыркааратәуп. Сынтәатәи иҭалақәаз рхыԥхьаӡара усҟаҟара ирацәам ҵыԥх аасҭа. Иара убри атенденциа есааира иџьбарахоит. Уи ҳарҭ ҳазхәыцроуп, профориентациагьы анымҩаԥаҳгогьы ашколқәа рҿы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥгатәуп. Насгьы иуҳәар ҟалоит, ҳашкол ҷкәынцәа, абитуриентцәа, ауниверситет иҭало рдырра иҳаркызар ҳҭахуп. Ашкол ианаҭо иаҳа иҳаркызароуп, избан акәзар, ауниверситет аҵара усҟаҟара имариам. Занааҭла ирҵаҩыз, аха ар рымаҭәа зшәызҵаз Ирма Шәқьериаԥҳа иланашьоуп агәымшәараз амедал. Иахьа рҵаҩыс аус луеит Ешыратәи абжьаратә школ аҿы. 30 шықәса ҵит, аха ҵҩа рымам лгәалашәарақәа. Арҵаҩы лҭоурых еиҭалҳәоит Наала Чхьынџьериаԥҳа. Афырԥҳәызба Ирма Шәқьериаԥҳа дыруаӡәкуп 30 шықәса раԥхьа ахаҵара аарԥшны Аԥсны аҵеицәа гәымшәақәа иаарывагылаз. Дқәыԥшын, 22 шықәса дырҭан. Лаԥхьаҟа лыгәҭакқәа рацәан. Арҵаҩы изанааҭ алхны ахԥатәи акурс аҿы дыштәаз ауп аибашьра ишалагаз. Лыԥсадгьыл ахь илымаз агәыбылроуп аибашьра ацәаҳәахьгьы дназгаз. Медеиҳәшьак лаҳасабала лашьцәа афырхацәа даарывагылеит. Дыҟан Аза Гәымаа Михал-иԥҳа ҳәа, даараӡа дпатриот дуӡӡан. Даара лгәы ԥжәон, ҳара абра ҳтәоуп, ҳаҷкәынцәа еибашьуеит, иҭахоит. Иахьеи уахеи ҳаибабацыԥхьаӡа убри акәын еибаҳҳәоз, лара лыҩнара ааигәоуп иаҳа. Уа ҳнеиуан, аха аҷкәынцәа ҳанырбалак, аҩныҟа ҳрышьҭуан. Иаҳҳәалак, ҳанырҵоит медеҳәшьцәас. Ирма Шәқьериаԥҳа Гәымсҭатәи афронт аҿы ихәны иааргоз аибашьцәа ацхыраара рылҭон. Амедико-санитартә баталион далан. Лыбла иабоз агәаҟрақәа рацәан, аха аӷәӷәара аарԥшны лашьцәа дрывагыланы аиааира иазықәԥон. Имшәагаӡа иоуп рҳәоит, иашоуп, ашьагьы ҳацәшәон, нас ҳара, сара сзанааҭ сырҵаҩуп, уи ҭынч ԥсҭазааратә профессиоуп, занааҭуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, аха нас уԥсадгьыл ари аҩыза арыцҳара ианақәшәо, ҳацәшәон, аха раԥхьаӡа дара аиҳабацәа ҳнарганы абри аморг аҟны ишьҭақәаз ҳдырбеит, нас иззымчҳақәаз ҟалеит, аӡӷабцәа иалырхқәаз ҟалеит, аҩада ҳанхала, нас аснариадқәа ахькаҳауаз аӡәы ишьапы амнахуан, аӡәы инапы амнахуан, уигьы иззымчҳақәоз ҟалон, нас аҩныҟа ирышьҭуан, аха исычҳаит, сыздырам. Уигьы, уиаҟара сылшоит ҳәа саҟаӡамызт сара убри ашьаҟыӡ абараха, иҳачҳаит. Аибашьра ашықәсқәа рышьҭахь Ирма Шәқьериаԥҳа ҩаԥхьа дазыхынҳәуеит лзанааҭ. Аусура далагоит Ешыратәи абжьаратә школ аҿы. Уажәтәи аамҭазы аиҳабыратә классқәа рҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи лҭиуеит. Арҵаҩы изанааҭ пату ақәысҵоит, даара бзиа избоит, уаҳа даҽа усурак ыҟоуп ҳәа сыҟам, лҳәоит аветеран Ирма Шәқьериаԥҳа. Арҵаҩра изанааҭ инаваргылангьы ашкол аҿы иаарту Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҿы аус луеит. Ара адиректор еиҳабыс дамоуп, Тәанба Марина Сулҭан-иԥҳа. Ҽнак даасыԥхьеит, бара, лҳәеит, Ирма, абра аус убур сҭахуп, лҳәеит, бсыдгылан аус еицааур ҳҭахуп, лҳәан. Исылшо ала сҳәан, сналыдгылеит. Абри ишыжәбо еиԥш, аџьабаа ду зду аусқәа ҟаҵоуп. Иахьеи уахеи лара аиҳабы дыцәам, дтәам, абри дашьҭоуп. Аибашьра еибашьроуп, иашоуп, аҷкәынцәа цеит, еиҭахеит, аха аибашьра аамышьҭахь дара рҭоурых зҳәо аҟаҵара, аусу азура даара ицәгьоуп. Сара илылшо оумашәа избоит. Ус анцәа далихызар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит зны-зынла. Арҵаҩра изанааҭ аҿы аԥышәа рацәа змоу, агәымшәара азы амедал занашьоу Ирма Шәқьериаԥҳа илҭахуп иахьа иҵагылоу аҿар ирхамышҭларц Аԥсны аиааира азаазгаз аҵеицәа. Аибашьратә ҭоурых аҿар рыларҵәаразы ауп ашкол аҿы аамҭа-аамҭалагьы иаарту аурокқәа зымҩаԥылгало. Нала Шхинџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 28 шықәса раԥхьа, цәыббра 11 1995 шықәса рзы Аҟәа иҩны дҭархан аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Иури Николаи-иԥа Воронов. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара иалаз драԥхьагылаҩын. Иури Воронов анашәы дамадоуп Аҟәа, ихьӡ ахуп Аҟәа амҩадуқәа руак, иара убас Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Гал араион Гагида ақыҭан аԥсыӡкыҩцәа зхаҭара шьақәыргылам аԥсыбаҩ рыԥшааит. Араион аҩныҵҟатәи аусбарҭа аҟәшахьы адырра ҟарҵеит. Заатәи аинформациала, аԥсыбаҩ аӡы иамоуижьҭеи акрааҵуеит, аекспертиза аҟаҵаразы Аҟәаҟа иаагоуп. Гал араион ахада Константин Плиа иажәақәа рыла, ирыԥшааз дызусҭоу шьақәыргылаӡам. Асахьеи ажәеи ахьхеибарҭәаауа аҭыԥ, ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирыҵамхо еиҭарҿыцуп аԥсуа телехәаԥшраҿы астудиақәа хԥа. Аныҳәа ду Аиааира амш 30 ахыҵра иахьырыгӡарц азы уахи-ҽни аусурақәа цоит. Ахарџь ахахьы иагеит Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа, Аԥсны аиҳабыра. Ахыркәшарахь инеиуеит аҵыхәтәантәи аусурақәа. Уи адагьы, аԥсуа телехәаԥшра абиуџьет ала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит ахыбра аҩныҵҟагьы. Иаҳзыԥшу аиҭакрақәа ртәы Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿ. Алашара, акамера, амотор, ҳдәықәлеит. Ахәаԥшҩы изы арҭ ажәақәа рҵакы думзар ҟалап, аха ажурналисти астудиаҟны аус зуеи рзы ари акрызҵазкуа командоуп. Избанзар, ииашаны иқәыргылоу акамера, иахәҭоу алашара, адекорациа уҳәа роуп изыбзоуроу ахәаԥшцәа шәҟынӡа инеиуа адырраҭара ахаҭабзиара. Арҭ апроцессқәа зегьы ахьымҩаԥысуа астудиа аиқәыршәара имариам, аха хадара злоу усуп. Иахьа ҳалаҽхәо ҳрылацәажәар ҳалшоит аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны имҩаԥысуа акрызҵазкуа аиҭакрақәа. Еиҭах ҽаԥарак аҟара ԥхьаҟа ҳнаскьеит, ҳастудиа хада ахаҿра аԥсахеит. Араҟоуп аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа хырхарҭала еиԥшым 10 инарзынаԥшуа атематикатә дырраҭарақәа ахьхҭырхуа. Уи анаҩсангьы араҟоуп ишиашоу ицо аефирқәа ахьымҩаԥырго. Уажәшьҭа мызкы еиҳауп астудиа аиҭарҿыцра иаҿуижьҭеи, иагьазгәаҭоуп Аиааира амш аҽнынӡа ахыркәшара. Уажәы акадрқәа рҿы ижәбар шәылшоит аремонт анхыркәшахалак астудиа зеиԥшрахо. Амҽхак акыр ҭбааны ара иҟаҳамҵижьҭеи даара акыр шықәсагьы ҵуеит. Нас сынтәа аиубилеи 30 шықәса аиааира, нас ахыҵра иабзоураны аиҳабыра ахаҵгылара ҳарҭеит. Ара нас ҳаиҳабы Ирина Шьоҭа-иԥҳа аҳәара иҟалҵаз ала, аиҳабыра ҳхаҵгылан, нас абрахь аиҭарҿыцрақәа рымҽхак акыр ҭбааны ҳалагеит. Абра нас иааҳҵақәаз уажәы ҳазааҭгылозар, иаҳҳәап, абра ҳашьҭа иубарҭоуп аекран уажәы иҭаҳәҳәаны иҟоуп, иара нас ара апол ықәаҳҵон азыҳәан, асаба иамгарц азыҳәан, абри аекран ду 10 метрак рҟынӡа иоуп иара, нас аҳаракырагьы жәбоит, уеизгьы 2 метрак инацуп. Уаанӡа ари астудиаҟны ас еиԥш аекран ыҟаӡамызт, адырраҭарақәа анҭарыҩуаз уи иашьашәалоз адекорациақәа ааргон, анаҩс иқәыргон, ажәакала, аџьабаа иацыз анаҩсангьы асахьа аҿиара ацӡамызт. Бзиарас иалоу иара абри аҭыԥ аҿын, адырраҭарақәа ирацәаӡаны, унадгыланы, имҩаԥугар ҟалоит, нас асасцәа ааԥхьаны, уара иуҭаху узлацәажәо атема ала абрахь аекран аҿын иубарҭоуп, нас фонк аҳасабала абас, нас иԥшӡаны егьин абас иҟалон. Иара уи адагьы ара абыржә ҳахьықәгылоу абра нас апол иқәаҳҵазгьы аԥхарра аҵаҵаны иҟаҳҵеит, ианаҟаҳҵоз, нас асасцәа иааиуагьы, иара аус зуагьы, нас аӡынра хәыҷык ԥхаррак, нас температурак аалхны, нас иманшәалан иҟаларц азыҳәаны, нас аҟазацәа ааганы, убырҭ рыла ауп ишыҟаҳҵаз. Нас иара полимер ҳәа иоуп, уи ари иаҳбац аполқәа ракәымкәа, иара астудиа ишаҵанакуа, астудиа ишаҭаху ала, нас убри иақәыршәаны, технологиала иҟаҵаны, нас абас иқәҵоу дашьмоуп абра. Гәырам Артиом-иԥа Анқәаб ихаан, убысҟангьы апрофессионалтә свет убысҟантәи иаахәаз ауп уажәыгьы икнаҳаз, егьыс нас убырҭгьы ҳарҿыцит, алашара ҿыцқәа кнаҳаит, егьи. Узырҿыхо ашьыжьтәи адырраҭара «Ашьыжьбзиа Аԥсынтәыла» ахәаԥшцәа уажәыҵәҟьа шәзыргәырӷьаша жәбоит. Астудиа ҿыц аҟаҵара иаҿуп, ҩ-хәҭакны ишаны иҟазаауеит. «Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла» адагьы ауада иалнаршоит даҽа дырраҭарак ма сасцәақәак рынҵарагьы. Ари астудиагьы аԥшьбатәи аихагылаҿ иоуп, абра уахьынаԥшуа амшын ухыԥшыло, абри аганкы, ишиашоу ицо аефирқәа убыс ҳгәы иҭоуп ааҵара, нас шьыжьбзиала амшгьы иҟоу убо, ақәала иауазар ақәа шлеиуа убо, амшын ухыԥшыло, абасшәа нас ҳгәы иҭақәоуп. Егьыс нас иара ара иуҳәозар, зегьы-зегьы рҿыцӡаны иҟаҵоуп, ара нас адашьма заарыгӡа аҭӡамцқәа, абра аҭӡамцқәа иазгәасҭарц сҭахуп, абыржәы абра нас уҩналаанӡа уанцәажәо абжьы кеи-кеи ҳәа ишыҟоу еиԥш акәымкәа, ара уаныҩналалак, абри астудиа ишаҵанакуа, ишақәнаго еиԥш, абжьы, нас абри аҭӡамц абжьы анаҟьаны имцо, иалаӡуа, убыс иҟаҵаны иоуп иара, абри хыхь ицақәо, нас ара алашарақәа ҟалоит, иара иақәнаго, нас атехника аҩнагаларада, зегьы ирмазеины иҟаҵаны, абас нас иахьа абранӡа иааганы аусқәа ҳамоуп абра. Уажәазы адизаинерцәа аус адулара иаҿуп, астудиа иақәнаго аԥшшәы, адекорациа уҳәа азалырхуеит, ажәакала, атехникада ихиоуп ҳҳәар ҳалшоит. Нас иаҳзоужьу аԥара, иахьынӡаҳхаҵгылаз аԥара даара акыргьы ҳахысыр акәхеит, аха нас ҳаизымхошәа анаҳба, иагҳархақәаз ыҟоуп. Нас аус ҳауртә еиԥш, абри аҵаатәи студиа, астудиа ихадоу, убри уажә ҳахьӡоит, нас аиааира мшы азыҳәаны иахьаҳагӡоит, нас аус аҳаруыртә еиԥш, ара хыхьтәи нас егьи ашықәсахьы ииасуеит ҳәа усшәа ауп, нас ҳагәы ишаанаго, избанзар, хәыҷӡак ҳахьеихьымӡақәоу техникала, нас уи аҟәрышь изоужьу зегь ҳамоуп, аха уажәы, нас иаҿаҳҵаргьы, ус ирласны изааӡом, ҳахьымӡар ҳәа убыс ҳацәшәоит, уи азҟынтәи ҳгәы рҭынчны иаҳа егьи ашықәс азыҳәаны убыс ҳагәы иҭоуп аужьра. Аҩ-студиак рҟны аремонт алыршахеит Аԥсны аиҳабыра рыбзоурала. Уи инаҷыданы ателехәаԥшра ахатәы биуџьетала имҩаԥысуеит даҽа усурақәакгьы. Аԥшьбатәи аихагыла инаркны актәи аҟынӡа аҭыӡқәа аҩныҵҟала рырҿыцра иаҿуп. Нас телехәаԥшраҿы иааихьоу, инеихьоу ирбахьазар акәхап, нас уи ҳахьыҟоу аҭыԥ даара иԥшӡоуп, иманшәалоуп, жәытә санаторин, ԥсшьарҭа ҭыԥын, аха нас убрижьҭеи, нас адәахьала уахьагәыдыԥшылогьы арҿыцра ҳәан, лшара ҳәа нас ыҟамызт, иахьа уажәгьы, нас аиҳабацәа, нас ара иааиуазгьы, нас аҳәынҭқарра алшарақәа гәаҭан, егьи усҟак, нас аҳәарақәа егьи ҟарымҵозар акәхарын, ҳаргьы ҳаиԥш убыс ауп ҳаргьы, нас ҳҭагылазаашьа шоуа, аха нас уажәы ҳара ҳхатәы мчқәа рыла ҳаҿуп, нас асасцәа анааиуагь уажәы, нас ҳара ҳиубилеигьы ауп ателехәаԥшра, ателерадиоеилахәыра аиубилеигьы, нас ари 30 шықәса ахыҵра, нас аиааира амш иазкынгьы, Нас асасцәақәак ааиуеит, инеиуеит, даара акырӡа ҵуеит, абра нас аԥшьи ихагылак рҿгьы, нас аҭӡамцқәа абри асовет мчра анаҟаз аахижьҭеи жәытә иаҟаз аремонт акәын иамаз, нас ҽамырҿыцӡацызт, абри нас абжьысырҭақәа, абри амардуан халарҭақәа аԥшьи етажкгьы, нас ишьыхны егьин, нас убригьы арԥшӡарақәа нас иаҿуп. Иара убас иҟоуп агәыӷра ателехәаԥшра ахыбра ҿыцны аԥсахразы. Уажәазы аспециалистцәа иааны игәарҭахьеит, ирыԥхьаӡахьеит. Ажәакала, уигьы иаарласны иӡбахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистрра адгыларала имҩаԥысит аурыс культура амшқәа. Иааны иҟан алитераторцәа, ажурналистцәа, асахьаҭыхыҩцәа злаз аделегациа. Уи напхгара алҭон академик, Москва иҭыҵуа ажурнал «Литературное знакомство» аредактор хада. Аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын Евразиа ажәларқәа рассамблеиа алитературатә хеидкыла аҵхантәаҩ Владимир Делба. Цәыббра 7 рзы Аԥсны амилаҭтә библиотекаҿы ажурнал аномер ӡырыргеит. Ас еиԥш иҟоу аусеицура ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа егьырҭ ажәларқәа ирыԥхьартә алшара рнаҭоит. Кандид Ҭарба ихьӡ зху жәлар рыкәашара ансамбль «Кавказ» Черкесск имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афестиваль ахы аланархәуеит. Аделегациа иалоуп Аԥсны акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смырԥҳаи аҟазареи акультуреи аҟәша аиҳабы Автандил Канџьариеи. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра апресс-маҵзура. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббра 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, уахынла аҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла амш бзиоуп, ҵхагәаны маҷк ақәа алеира алшоит. Уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.